Democratic Republic of Congo anyonga chinyamata 102. December 45, 3 January 57. Ambiri mukhoza kudabwa akwanyongeranji. Capital city ya DRC ndi Kinshasa. For about 20 years umbava unafika poipa. Amene amachita zimenezi ndi achinyamata otchedwa Akuluna. Iwo wandosiyana kwambiri ndi amaskini. Amagona nyumba. Ambiri ndi akatswiri akufu. Ena amanyamula maweti komanso amakhala ndi magulu. In addition to that, amagwira ntchito ngati mabodyguard amapolitician. Kukhala ndi maudindo ku dziko lapansi si chiopsezo choopseza na wanthu. Amen. No sir. Kukhala ndi maudindo ku dziko lapansi kaya ndiwe msilikali si chida chotupsira anthu. Amen. Ndi chida chimene chimapangisa kuti anthu mdziko akhale ali safe, akhale ndi moyo wamtendere. Si chida choti anthu ena azichita mantha chifukwa choti iweyo uli ndi udindo. No. President anasankha Minister of Justice watsopano. Analonjeza kuthana ndi anthu amenewa. Posakhalisa anayamba kuwamanga pa milandu ya mada. Khoti inawagamula kuti akanyongedwe. Ndikunena pano 102 anyongedwa kale. 70 akhala kunyongedwa masiku akubwerawa. Anyway, zimenezo ndi za ku DRC. Tsopano tione zochitika ku America. Donald Trump akufuna kugula Greenland. Chimenechi ndi chilumba chachikulu pa dziko lapansi. Amene amachilamulira ndi Denmark. Tikukumbukira 1867, 1910 komanso 1946 America inayesera kugula, Denmark inakana. This time around nyumba ya malamulo yakhazikitsa bill akunena kuti Greenland Act ikadusa parliament ipereka mphamvu kwa president kuti agule Greenland. We need Greenland for national security purposes. You look outside, you have China ships all over the place. You have Russian ships all over the place. We're not letting that happen. Greenland kumapezeka ice wochuluka. Mphekesera kunena kuti pasi pake pali oilo, gasi komanso miyala yopangira mafoni.